bw'omuguzi. Ndizi TV, obwansu bw'omuguzi. Nigo ekoba emirimo kong'onandi yenyariko bwe kwenekiwa umwanchu murirenga ase kegori kiebono umuroberio bwokubarera abana baitase chinga cheito. Nigo abayiboria bange bataranyara ko bagwikirania amaganio y'abana nabigemeroberia botambe kweneka banyara ko bagukina se chimbwa chirie chindonge ribachikoba abantu abaya ase chingaki chiremotwe. Nenga naturachiko batokoye kwanera imeya umurobiri bosera bwenga ensemo ya kabere yamaya emaragoba yabono bunere botambe kila litukolia Jumatano semo ya kabere niko tokoswa umurobiri olia bobosera bwenga Pastor Gideon, Pastor Joshua bachiko bagwikirana amo na barabo ntonyara ko batugusanga mo na barabo yure chinjira tugenda tako seto bwenda tako batoko ubarera nako bakinia abana baitase chimbwa chibwenere tenole no obosibole na ibugusanga kerengeri kiago amo 92 ensa ayemo yabono mogoroba nago sogirie asinde nago semiri monchu murirenga na mange agenda tako bagwatika kuruba kete goikiralit kolia rero egati yabo abakori emiremo ase bitibye chindege agos chaka girobwa emiremo yabo asikali bagoteba niko ense ya Kenya anene serikali egendete koba no egendreta muno muroberio bwoko ye kondisha ebigeti kelia gia Jomo Kenyatta Kenya koba geko tenenerwa amo na company ayamo kurwa sense ya India mangeto kwaligane tu mwancho muligale kurenditanga nitikatonyora to kwaligane tia senchira yoben. Kera twachikurigera ligweta twanyora sama nyingare ritobori ndirokora riba muiterete nesimi yaye nerega twanyora insabo totingerie kerengo kyoborendia sekenyoro kya momoge saba menyi bense meyi babori bya serikali magega yo mubere w'umusabakyo yo mogotoka somogondo enene ya grupo TT na Mastercard bagotosomi goro ya ingenjo tubwenetego komenya na ingenjo tubwenete kurinda chibese n'abana boda boda abaunjoreria abakabake kurwase wodi ya gachuba na rigo makonyora maigirigori chinchira abaranyara ko bakwebekirengeria yabo yo korora twache tutoke kimaitia chukuru bucha mansai moino gaigo chi promise inchire twaitu ne serikali eri ya rweto ebirasi mbire gaiga bya gwete kurweli ntwanya correction ende yonsi yatekiru ababwatani abeskuru yo boroso yari yasibe yego toka se wodi yagese sunyali bali masaba mbirero bale magege serikali ko batika magege na gotaga chamaga cheskuru yo Hayo mananda mango mwancho moligirengo kwaligani ya senchira yobo ikiro nyara koba gogo sanga amona YouTube nere botambi wetera semitanda yitu ya Facebook Ndizi TV News Digital wetera YouTube Ndizi TV News na boigo website ya www.ndizitv.net Lydia Mosense moya kabare studio kwa nakia unango wotera wetera se umono bobi manyiri chinga kitoko batera na amonere sara mumanyi elio kwa nakia buna chibi chamo neriogi chiago chira senchira yobo ikirano eliana goro kwa Joseph Misingo kwa liga tunyara kwa batoko sanga munae kuromo chakano wikira omoelio
Tugoya chaka amayese yamo yabono mogorobo mwancho moligira na roboti rogo ichania mono kigima ase abamenyi kurwasi kenyoro kiamo mogesa ikigotoka ase ewodi ya Kitutu Central imeye bunge ya Kitutu Chache South banyare koba bagwesokia na kwe murunganelio koborwa kwa oborendi asobangoiga aya nigo anyare koba gago korekana magega yomobere bw'umusipato ya mwemyaka igatwa gotoka ase omogondo oyo mobotuko bogokera rero ase igo batabire ngomobero yo obwate chingoma ekibakagerete ngani igo anyarate kobaga go saganwa amona babegwa abo batamanyire monsi batyo yo noyo mobwo bakori emeremo gose abonchoreria ase chiro ya daraja 2 asebono abamenyi abo banyara koba koboria serikali nyara koba gegotinya obolende na koenekia buno botuki wanyara koba korobwango koenekia kerete ogosiria kwa obogima kumosi batyo yo ase chinchira chobo tutukana nyana boni ngomobero yo nyara koba kurusiwa semeyo na wikiwa asengendo ya Kisi Teaching and Referral ngagutumanya omuliki oito Penwell Omete. Abamenyi ba Mogesa Ward emambia rero nigo baboka no moichano magayo konyora omobere bw'omuswati oyomo ogira bange manyeta sumugondo kubwata chingoma au asomotwe. Nikiwa kazini ndio nikakuja kuangalia, ndio nikapata ni mwenye namjua. Mamake huwa anafanya biashara hapo sokoni. Hapo daraja 2 anauza magunia. Sasa kuja ndio napata ni mtu namjua. Ni msichana ambaye ana mambo mingi, ni mpole, ananga shughuli na mtu. Ka kemambi nanyora abantu baichoranete. Nje naminyoka naikire nanyorere na kire. Wakibona mambi twarangeli bunarangeli kuri nyumba no muntu nakwete mugondo waitoga. Nabanacha nakikiso nanyoro maene musubati naro kwete okole biashara daracho koni byabuzo ero gotoneri byabusechiro ono twakumiri obwalifu bwa gotoka mboro byobo bawocha goito muntu busaigo koni byabusechiro twakumiri sana korengana nabo nigo ekagire bunanya gusira nigo aitetwe no mobero ekorutwa chinsemechio Huni kama amepigwa na panga. Si hata ni kama ni panga alipigwa nayo. Ni watu wenye walikuwa na nia mbaya na yeye. Kera twachikurigera ligweta twanyora samanyi ngare ritobo lindirokora nali bamuiterete n'esimi yaye nerega twanyora insabo ntomaite ne yabali bwa bamuitete gose ne yaye nege koro kiareta omoichano omonene ekiabange bagikere na kugania abanyanyimbo gokora obutuki bwaime elio kumanya abo baikiranete egekora ekyo. Lakini sasa kitambo mtu abebwe kutoka huko kuje kuuliwa hapa. Inastahili serikali chunguze ijue chanzo cha hii kifo ni nini. Serikali abafuatiliere kwa postmortem anyaraga chifinga chiro rekane oyoro tegentekyo esherie mokoregas. Nege korabo igo gekagere gokorekana kubwatikania no butumiki bwe binyugo byo gotindia korengana no motureti bwensemeyo. Ana niya obusalimu nobo korora bachakire kunywe binyugo bibe na ibikora byaleta maafa buna. Chingaki echo nigo abamenyi bwensemeyo be murunganeri okobora kuborendi engana baganeri eligererigwe. Ni kama usalama imesorota. Hatuna usalama hapa sasa. Kama mtu anaweza uliwa hivi na maaskari wako inatakikana usalama iongezwe kidogo. Sasa huyu msichana alionana na mamake jana jioni saa 12 kufika saa hii asubuhi tunapata mwili iko hapa. Inatakikana maaskari waendelee kufanya operation wasaidie kwa mambo ya usalama. Mkoripoteria egetaseni kia Ndizi TV elietaliane Penwell Omete. Omoliki oito Penwell Omete asorobotirwa senchira yobo ikirano imeye bunge ya Nyaribari masaba kurwase wodi ya Gesusuni gobono ababwatani anena abaibuli beskuru yoboroso ya riasi beye gotoka se wodi y'abanyarako bagwesokia na kwemurungania ase emerobelio ya magendro yegenda takobage gotigara magega ase eskuru eyobago kwana munegeta seni kia Ndizi TV nigo abaibuli abo batebire buna nigo abarai ao banyarako babakuri chira ngamba chiko babako yegorora eskuru yo wetera aso kwagacha ebira
ebirasi chinyomba chia obo chenu nabigo chia bisigatiabo abisi yo mwalimu omonene engana goikera bono iga hetaranyara koba gego ikiranigwa nigo banyare koba koboria serikali county ya Kisii na bigo ewizara yechisemi ya serikali nene nyara koba gego sokia sobwa ngo hirinde nyare koba gego kirania amagani ayo skuru yuna gotomanyi mulikyo ito Frida Kerubo yo korora twache tutoke kemaitia sa chukuru cha Masai muino gaigo chi promise nchire twaitu ne serikali eri ya rweto ebirasi mbire gaiga bya gwete kurweli ntwanya correction ende yonsi ya tekiru arafu e compound gaiga umuntu agweta kurwa ndonsi ekio nakio ekerero kia baibuli kurwa seskuru yoboroso yali asibo asibakorera emechando bagwetera ase skuru yo nigo baimurunganire okoborwa kwa bisi yo morokyo monene okoborwa kwibirasi okoborwa gwechinyomba chia kebara ekyo kyabekire amagima y'abana akongo skuru na bakuwata bako nabone birasi igense ICDC igo bire birasi bitayo mwana birasi sabago somera igo konyoto kumigire nandi guchiase birasi binde binene unabona chicho nto chiro totally ntobwati nandi no chinga abana bana baka chicho cyaba nko bakire standard iki kitaba nyorera matara raisi unabona ntu gwete visa evingezana okonyo iskuru abana bakure bakoreki bono na intu ito gayera atari bono chinyomba cyo bajani moroche bimwana ebikabiri ebisinini ECD igo bagotumia chicho kya abantu abanene iyere bobe ikyagara yere risiki eno bisi yo mwalimu eyo mwalimu tabwati obisi yaye nekerasi ya sareti gweke mo gikarosi gwobisi bono lenda mangana yo morochi nga serikali mututi nonya nabo nigo baeneke bnataliri tangani ebirasi byagure asensemeyo ase abana beskuru yo bauteti amakweli nigo baenekire korosi birasi byo nakobisira chinchira chinde ase abana bagendete kwenyorera chisemi ama ene iga kirasi nkere gyatugwerete ekirasi ekyo kyagwete oikabe batiengiya abana bagatoka bakire rangi gekagwa ekina kitora atenge kirasi kya changete kobekwa matabari gekagwe kyagera ekebinde biro byo ngirenga kiria akatwara gusinto muchanga twabeka egera twatenere agina bona yeriye go ikekera cyo bugendo na benyombe ko gutaikere yose bona nyombe ye ekagwense amayaro gore kagupi bona ko tobega tamabati tukabeka chingokoro tosirerete stiri abana no bali kulinde nigo babulire serikali kobasira elinde kwenekia obokoleri obuya ase baenekia okwebwa wensemeyo asensemo ya magendero chinga kicho boigo nigo baenekia ogwasiuligwa wensemeyo ase bagania serikali kwemukie getambukiro na boigo kwenekia buna ngogitwa ere abantu bali tochore tabarai baito mbara torigereri buye kiagara none birasi tobwata ne birasi byagaji tukale byasindereretu birabasa ko gwera abana nabo igo nonyene kirasi ngere kiagwetega tukaera lia serikali etoroseri abarai baitu na tu abachorete kurwa mwa MCA baka mwa MP bamintorende motorigererie kiagara kibasa kya magendero CDF ne chinde motokonye birasi ebiga bibasa ko gwera abana no mucyoyo bunolega igo aba montora rwera ndonse ntugu atinjirende yo kogendereria tatigana serikali turigeretie kiagana nere gotoa amagenderero yotorose moranje muto inyore una barai baito hindu tuigu buyanga nto charirie agara tokorere to tuirane rimbi yamana serikali kiagara serikali nere gotoroseria amagendero bunai bono lenda mangana yo moro chinga serikali mututigete magega tokonye kere no mwalimu atwara obisi ya sakwariganiria abageni anyemeremende yarorekana engere sukuru yarorekana buna gisukuru chini Frida Kerubo, Ndizi TV. Togotikana na roboti ururwayo Frida Kerubo ime county ya Nyamira hanigo yabo mogoko omonene ochiase abonchoreria abake gati yabo abangina abasae nabiga babwatani ba boda neye magega yabaraburi tkorero konyora amaigerio igore chinchira baranyare ko babago tumeka chibesa echi bakonyora kubatukana no bonchoreria bwabo eke umurobiri yo nigo nyara ko bago kuragwa amone kyombekeri ya DT na boigo company area Mastercard asebatebire
baigire ng'anigo amaigire yarachikobaga kubakonya ase obotumiki bwabo bw'echibesa bwakirari tukonga gutumanya omurikio ito Paul Kapokara unenjire ye moyo kubasira basae abasubati na bali aba bwato bwonchererio bokoboke lishiriki eligali manekana na DT Global kubwatana namo na Mastercard nigo babwato kirobo semya ocha saba na bodaboda anene kurwa sisa county yiga ya Masaba North Lewis mukaya nde chairman ya Ligo Maward rero twatwarire seminar nene ya Global TT na Mastercard bagotusoma igoro ya ing'enjo tubwenete go komenya na ing'enjo tubwenete kurinda chibesa buna abana boda boda bagukwana inse yo murubiri gaho manyekanite buna jinuwe niko abana boda boda abayiga kurwa sisa county yiga ya Masaba North bagendere ko bakwenyolera obosemya ubwokorengana mona barabo barokiro kokwa kwabo na kulira gukikunyara ko bagosomya abana boda boda bande ase binde itu asomiru lero ni chairman executive ya Kire Stage koruga chuba ward na Ligoma ward baumira na ase Ligoma all ase banyara basomi una kibago chikokore kwene aba asomiru mbachi kwenda guchia stage chiabo bachikweresa members babo ikibanyara basomi ntwanyora skills life skills na ebinte binge twanyara togosoma stress management na ki symptoms cha stress na ki manage stress ne binte binge barimo tutegerete mutigwete amangana aya tigabekere nande mutuwa moyo nande toro boda boda bune kyombekere amo andi kibwate obarayi burubya ukwana boyekere kyo nigo bagendere ko bakuburia abarayi kwene kibuna ngo ikabale sector ya boda boda ange na kubaikiraneria amagani yabo na inche nare koirari bageri ntebya barayi baito mwensi kiagarero twarorire esake ngiya egocha gotokonya nande yakire gotosemi bamintu gaki kero yo mona anchiti mangane kibese onde tayo tanchiti kibese nse barayi baito bali more elected manyanga kero mundu nata tabe ke kibese umufuko ononya mugoche ground motosemi nande mototenga itokorugo kinande ngaitogocha aboko nyoranga twasiririo boroso bokabara bwasoire ubibi bwachakire bone nere nkirengiya abarayi baito gagika muranje boda sector ne sector egotumeka kipara moto akikisere morenga kipara chetu cyabere kingiya na inde morenga security ntubwate isaine asoko kole binta asobwamo na liturekera ni mikakati ya ito kose vision 2030 ntubwate biranga libiya na inde ntucha kokonye nseye kulingana na Dominic Babu nionera gendere ko baga kubabuli abana boda boda kwene kibuna bebwatanira sebyombe elio kwenyolera ogosiro buno kwiga bese chicha boda boda none chia DT Global na Mastercard chenjo to kwebuta bwati kiombe nale gusaba bali bande bale amabana boda boda basoye bamo babe in groups batware byombe chibese je chiko ba donate through ebyombe tali beso kwebuche kobeke mu buko so nale ko request abana boda boda baito Masaba no tingima wherever you see as nale murai bamo moro si kiombe ekiombe na igoji muntu na bigo bya konyira abande including into na bya tusukiri so nawo saba bantu baito babe byombe Masaba no tietengima nale batu ai certificate ya social service wochimutu amayanaro mayayo okumi igingo report rigetaseni kya wanchete kya Ndizi TV kurigase county ya Nyamira inchi konkuru kwa Polycarp Okara Biamono omuliki oito Polycarp Okara me county ya Kisii boigo omogoko buno yunigo nyarakobo kwenekiwa gochia segati ya balemi abanyarakoba goikirana samaga cho ITC imeya omocho bosongo chinga kibanyarakoba bakonyora maigeri gore chinchira barachikoba bago tumeka anene chinguru chia biogas asogo tumeki bwabo bwa egenga omorobelio yunigo nyarakoba gokwariganiwa amone kyombe gya sistema ekyo ekyanyarakoba ko basemya ni chinchira barachikoba bakwenyora chinguru cyumurero kurwa ACSK yecyombe chinguruwe nabo igone chingo kokolengana nabo bisabu nigo banyarakoba kwenekia buna nigo chinguru ekyo cyumurero kirachekoba kigotoka aseligo liri kekegima kolengana amone chichinde chikurwa ACStima bange banyarakoba gwikira naroro ngati ya abo bisa aho kurwa se county ya Kisii bakoragwa amono mu waziri bubule mime county ya Kisii bunagotomanya muri Kito Mildred Omanyi
Una enchere moyo kulinda ebintu bitutanaine boigo embe otokoyana nigo bono chikampani chigendete kuligia lichibu liokwenekia mwanya bantongo menyatole sokoyana embeo engia ase bono kampani ya sistema bayo ya chakirie biogas iyo era chigokonya sokororera korosia endagira na boigo gutumika buna oboyo buna omwaziri bobolimi ase county ya Kisii Elijah Oboli akoerera. Biogas igere renewable energy, clean energy eyu egochikokonya libaga chifamily chia baremi baito bagotumia amakara gose emete eyu ebwata madhara hawa za afya, lakini egasi gegotumeka ase kitchen chaito ere clean naende gokore ekoruga egotumeka koruga bwangu nabo igo ekero system ya rosirie gas ekige gotigara ngotumeka kera ase oboremi asoko buna fertilizer embolea igo igatoko iraneri company ya sistema yamono asoko ogocha Kisii gotware regional office ekiamba bakwa jiloni gochiasa abaremi baito erinde kero yomo no olio tabugati chibesa anyara koba okonyara gotware egasi yiga ase ogotumia ase chinunga gokwana sensemo ya ATC engakinya maigelio gocha ase abaremi nigo omoteni kurwa ase company yo aine kiribu na nigo egakonya abaremi mono aso gonchereria enske ngombe na koba chinguru chomorero. So Sistema Bio works with smallholder farmers. Our objective is to help farmers convert the waste that they have into energy. So basically farmers who have cow dung, pig dung or poultry dung are able to convert that dung into energy in the form of gas and also generate biofertilizer that they can use to improve the soil health. Nigo baenekirie ngane chigokonya nonye abasae kwenyorera chigasi. We are all aware that biogas not only provides energy that is renewable, that is cheap, but also mitigates for some of the gender extremities that there can be, where in many cases we might find kitchens which are smoky and detrimental to the health of mainly our sisters and mothers and wives. Green employment in agriculture to ensure that there are more decent jobs. People will use that technology to generate other jobs, entrepreneurship, and also that will reduce the pollution in the environment. Egati abaremi bali batumikira chingure cyo cyomurero nigo batebire yabakonyere ase ogosevu chibesa gwetera buna nigo biogas yo ere engia kegima. Setwaja gutumike biogas inka tuona kugure gas nikigente gitangani mungina dana kunyoro mutungi asoka robosire namba ibere byproduct ugoyo mburaro to kwara top dressing mtuana kuwara boy wa top dressing na kutogutumika igentu ke utake utwara at least kiombe iberiga nabo konyoranga mwana ye biogas yao yo menyete byo no molembu goichuri every morning na mwara to kwa gase mburari karwo ichiri kurwa bubuya uburaro negento nanje no ugoyo boiga ndagere ko ngiye mugondo uchibuona utale uri na bugwanjira nanga biogas negentekia biogas negentekia na nenda ndikarikia bali baitu uyo konyara anya kunyebekeru ekiatari bonse baranyare gukonywa ingina konye ngolipotelia egetaseni kya Ndizi TV eletaliane Mildred Momanyi. Biamano Mildred Momanyi meye county gose imeya ebunge ya Kitutu cha Chesa utanere kurwa sensemo area ya Kitutu Central Sub County nigo omurobelio bwogo sangirire birengerero igoro gose serikali ne chikobage kwenekya yanyarire kobage kubeka bene obotumeki bwa ekadi area ya maisha kada onyara koba kwenekiwa se chinsemo echo kolengana nabange baba menya banyara koba wikirana sensemeyo nigo bateba ngomurobelio maisha kade nigo orachikoba egurube enene ochia ase aba Kenya sebo igo bono banyare koba bakobole serikali nyare kobage gotugutera are omorobelio oyo no morobelio nyara koba gokoragwa amono modicc na EACC kurwa ase chinsemo echo ngagotomanye muri keito Dipon Asanya.
Already we lost a lot of money when it came to Huduma number ambayo iliscrapiwa off. Maiga yomurobelio wechikadi chekero cha maisha kandi gosorwe meyense ya Kenya. Abamenyi ba Kitutu Central Sub County ngobomerana n'abaraibe serikali bunenchireyemo iyo gusanga ibirengere byabo. Daniel Mutiso, Assistant County Commissioner wa Mosocho Division. Siku ya leo ilikuwa hii sub county yetu ya Kitutu ikileta wananchi wasikize maono, tuchukue maono wananchi kuhusu mambo ya hii maisha namba ambayo tumekuwa nayo leo. Kwa kila tulikuwa tumetoa wananchi kwa kila location, ina 12 locations in Kitutu Central Sub County. Kwa hivyo tumechukua maono ya wananchi na tutayapeleka mbele kulingana na vile wananchi wamesema. Tofauti ni kwamba kuna most cases hii current tuseme inaitwa second generation ID. Kuna mahali inaonekana kuna sharing of that ID. Even our offices we have the sharing of the national identity number, whereby with the maisha number it will be so unique. There will be no alterations because it has been advanced more than a current ID. Gati yabamenyi baikira na rogongo ruhini go baba gutugutira ro murobiri ywe asebate banga ebibande nigo bibaisaine twasomi gwigoro ya maisha namba tumeresewa, lakini kama sisi wananchi tuliona hakuna maana, kwa maana ile tuko nayo tunatoseka nayo. Nje ngoka na tinye tageti asengenje njira batoeresire ibintu birororo ebinge byabo ebire expensive. Egongo tangi kibande kelito bwate gekoro mbuya kere togendere kobera na kerokyo. After we decentralize all this information, we felt that the risks are too high, the stake is too high. Na pia wakati tuko na hii ID number, hakuna siku tumepata kesi ambayo tunasema ati ID number yangu imefanana na ya mwingine, meaning already our ID number is unique. Watakana no gokonga kwa bogima nigo batebanga obokoreri kurwa serikali aneno bwoko bwata ebibande nigo bwenete ko babusa bantu mbwenereti wakanera. Maneno ya kulipiswa vitambulisho hapa Kenya, kwa maana sisi ni wa Kenya, tukakataa tukasema watu wapewe vitambulisho kule. Tungeomba serikali ingewezekana kwa new application ikuwe bure, na kama kwa replacement ikuwe 200 ama 100. Hiyo ingekuwa at least. The proposed rate unapata kama ni ID wakati unachukua za new applicant imewekwa at 1000 at 300 right now. Kuna mtu ambaye hata hiyo 300 unapata hawezi afford. Hii pesa ambayo wanataka kutumia, can they channel it to some other places? Tuko na that food program ya shule. Nonye nabo nigo bamochia serikali asogusangereria ebirengereri by'abana inchi maiga yugo chakia umurobirio ywe batarayo okoboko. Imefanyika late baada ya kupitishwa kwa maisha card ambayo ililaunchiwa actually 6 months ago. These cards are out there and unfortunately it's now that we are creating awareness. The serikali ina create awareness on our people. Kwa sababu ni changamoto sana tukiona kuna zaidi ya Kenya milioni 5 wenye hawajasajiliwa, na saizi serikali inataka kutupeleka kwa digital ID. Komenta nayo nigo batebanga goikabono nigo babere komenya no bwoba bataisa negeti no burendi bwa Kenya. About our data security. Maya yetu yote tukiweka kwa kikapu kimoja labda yataanguka na tutaumia kama Wakenya. Pia tunaomba serikali tuambie ni sababu gani kuu wanataka kuweka hii digital ID. Ginko ripoteria Ndizi TV korwa ebunge ya Kitutu cha Sauti litara na nkuru kwa Dipon Asanya. Bemono Dipon Asanya okumia gose maisa mangena ligirete nga ebirangari bekira bya bwatukirwe kirokende gutumeka bire asomoro biri muya gukia ase serikali. Robati ruwaye Dipon Asanya mwancho muligana rogoto ikyo mweri obwa maya ense ya moya bono botukekira twachaka na kulire iranga ense moya kabere yobosera bwenganto chikobato kwandenga nendi tokegima iyo erengete chinjira a autobenta ko batokubalera abana baito anene ase chingaki
bunechi bagotanga 21st century moroberiki ubwerete koba okubwati waherio abana baitu banyara koba gutira goseba konyara koba gusirwa ase chinchira cha chiria chibwenerete Pastor Gideon, Pastor Joshua baisoire ime studio togenda toskare werana tore asense moya kabiru bosera bwenge kerengeri kiago nigo kirabe kingencho kegima to batana monere sara mumanyi kweneke chibi cha muriro gichago chira senchira yobo ikerno lide mo sense moya kabiri studio kweneke buna go chire gwetera somuno wibanyerelia ngoro kwa Josephat Amisi komera tore ime yobosera bwenga